gyda datblygiadau yn ein dealltwriaeth, ein canfod a'n triniaeth o glefyd. Mae Meddygaeth Fanwl yn addo llwybrau diagnostig a thriniaeth wedi teilwra sy'n cynnig iechyd a gofal mwy personol. Yng Nghymru, mae ein taith tuag at Meddygaeth Fanwl ar y gweill, gyda gymrwymiad cryf o fwriad gan Lywodraeth Cymru. Rydym mewn sefyllfa dda i gynnig cyfleoedd i gwmnïau gyd-gynhyrchu gyda'r gwasanaeth iechyd a'r byd academaidd i ddatblygu atebion integredig ar gyfer y farchnad fyd-eang. Gyda chryfderau unigryw mewn genomeg, delweddu, therapiau ymyrraeth a diagnosteg pwynt gofal, mae Cymru yn cynnig cyfleoedd i gwmnïau sydd am gydweithio. Ymhlith y buddion, mae mynediad at ddata a storio samplau. Cefnogaeth ar gyfer datblygu cynnyrch. Rhagoriaeth academaidd a gydnabyddir yn rhyngwladol. Cysylltiadau agos a llunwyr polisi. Poblogaeth sefydlog. A system gofal iechyd, datganoledig ac integredig. Mae ymgylchedd ystwyth a chydweithredol yn cefnogi galluogi partïon i ryngweithio a chydweithio i gyd-gynhyrchu'r technolegau, diagnosteg a thriniaethau ar gyfer y dyfodol. Mae hwb gwyddorau bywyd Cymru yma i gefnogi a hwyluso partneriaethau strategol. Rydym yn chwilio am gwmnïau a llwyd a chynhyrchion neu wasanaethau arloesol a bydd yn helpu Cymru i gyflawni eu uchelgais fel dylanwadwr allweddol ar gyfer gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. P'na ydych chi wedi eich lleoli yng Nghymru, y DE neu'n rhyngwladol. Gadewch i ni ddechrau'r sgwrs. Ymunwch â ni ar ein taith gyffroes i harnesio'r potensial hwn, gan helpu i wneud Cymru yn lle dewis ar gyfer arloesi iechyd, gofal a lles. Cysylltwch â ni ar hello@hubgybacymru.com neu ewch i lshubwales.com/cy i ddarganfod mwy.